Ebet, vaziyet çoq zor, çoq durumımız bir zor alda qaldıq. Men bellesem, bir müftiyat bize yetecek. Bize ne keregi bar bölünmeye, onsuz da halqımızı param-parça yaptılar, böldüler, ale da bölüp keleyerler. Şimdi din taraftan başladılar bölmeye. Şincik bize bir müftiyatımız bar. Nazirde avında qalsa çoq güzel olur, men de belleyrim. Bize bölünmeye kerekmez, bize birleşmek kerek. Bize, biz Vatana ne içün keldik mında? Biz Vatana qaytıp keldik, baba-dedelerimiz küreşip kelip mında bu qadar insanlarımız ğayıp olıp, ölüp kittiler bu ana toprağımız içün, Vatanımız içün. Şimdi Qırım yaşlarını, qırımtatar yaşlarını Noman Çelebicihan adına orduğa kirmege ve Küreş etip cihad etmege çağıralar. Bu diniy ceetten doğrumı yoqmı ve siz buña nasıl qıymet kesesiñiz? İnsanlar buña kirmege kereklermi yoqmı? Diniy taraftan men belesem, er bir insan cihatı ilk evel kendisinen beraber yapmaq kerek, kendisinen körüşmek kerek, Allanıñ söylegen emirlerini yerine ketirmek kerek ve bizim cihatı biz mında yapayırıq, biz mında kendi Vetanımızda küreşirik. Bize başqa yere ketip de anda küreşmeye aslı bir keregi yoq. Ebet, o da, biz başta Ukrainaya baqar edik, biz oña bir türlü qarşılığımız yoq. Amma şimdi vaziyet bilen olğan soñ, insanları çoq bir ağır, zor vaziyette qaldırdılar. İnsanları da şaşmalatıp qoydılar, ale da şaşmalatacaq oluylar. Biz er kezi severik, sayarıq. Mustafa akamız olsun, Refat akamız olsun, Lenur İslâm olsun, halqımız içün çoq işler yaptılar bular. Sağ olsunlar, Alla olardan razı olsunlar. Amma men bilesem, bu fikirler yañlış. Biz mında küreşeyik, inşalla, Alla qavuştırsa, ileride epimiz beraber olurıq, qısmet olsa.